Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 2 mac, 2025, aziya mongolbaror hóbor. Mor báiyain, yiántun kessú hóbora hóbori loiyaré mui onorár muúntun házir óiyum. Eçé ekkán niusot mazé lekédde Mongdu elakar mazé tóile ziín de asé héndilla Busidongot mazé yó héndilla de asé ziín rastagát ókkol báñgi giyé goi, ful ókkol báñgi giyé goi, híinolla bóli hoiyaré. Ei Mog bagi ókkole de asé héndilla zulum goríyaré de asé códor ókkolóttun héndilla códori bodori duandar ókkol gorédde hítarattún de asé thiañ tuillé. 1 biliyon foijjonto de asé thiañ tulí baade yó héndilla Ruháingga ókkolore de asé abbar kuli loi zaiyaré de asé ham gorá far. Tóile yiántun hás gorí mein hotá óilde ki hoilé rasta boiçá de asé ziín nosto ói giyé goi, báñgi giyé goi, ziín de asé ful ókkol báñgi felaiyé, militari loiyaré Mog bagi loiyaré larái gorónor thaimor mazé. Tóile de asé rasta boiçá báñgi de ar ful ókkol báñgi giyé de híin de asé Mog adde militari loi maramari gorí báñgi, híinolla de asé thiañ tuillé de Ruháinggattún. Tóile 1 biliyonottún aró bicí thiañ tulí baade ó. Tóile de asé híin loi has nogorí óde óde de asé héndilla, mani beton sára de asé héndilla mozuri sára de asé abbar Ruháingga ókkolore loi zaiyaré de asé ham gorár. Héen hoiyaré de asé nius yiánor mazé keliyar goijjé. Arakan raijjor Mongdur uttore, Mongdu thaunor uttore de asé héndilla militari adde e bagi ULA hoódde hítarar loiyaré larái goijjé de thaimot mazé rastagát ókkol báñgi giyé goi héndilla de asé, ful ókkol báñgi giyé goi de híinore thík goríbolla bóli hoiyaré. Mani manúic ókkol de asé dóri dóri loi zaiyaré ham gorá dedde héndilla de asé decóitta Ruháingga ókkolor torfóttun de asé, tóile ei torfóttun nius olaré hoiyé ar de asé héndilla duandar ókkolóttun de asé thiañ tulí thiañ zoma gorí baade yó óde óde de asé manúic dóri dóri loi zaiyaré ham gorá de híyan riport motabek de asé zana giyé. Yián nius yiánor mazé de asé part part gorí buzái diyé de, ekkebare kilin gorí ar de asé sáf goijjé de ki yián hoilé Ruháinggar de asé ziín duandar ókkol códori bodori goré de manúic ókkol asé, héndilla códori nogoré de manúic híinottún de asé bola zuri thiañ ókkol loiyé, loi baade óde de asé kuli dóri aré ham gorá de híyan de asé esposto de asé ki óiye keliyar sáf gorí de asé dahá zar. Héen hoiyaré niusot mazé keliyar goijjé. Tóile de asé nisottún aró aiyaré lekédde héndilla de asé, Februarir goto 15 tarík eriya, 15 tarík de asé héndilla ziín Mongdur uttore de asé rasta gorí ókkol báñgi giyé hoódde híinot Ruháingga ókkolore de asé rastat ham goríbolla bóli hoiyaré héndilla 12 bosóijja fuain óite dóri 50 bosóijja bura manúic foijjonto. Tóile gura hoicca bura de asé bekkúnore héndilla de asé rastat ham goríbolla bóli hoiyaré 50 zonottún aró bicí za foré. Héen hoiyaré de asé sáf gorí de asé leikké. Tóile de asé hítarar torfóttun becá becí mojburir sáte de asé héndilla manúic híinottún ham goittó za foredde híyan nius olaré de asé sáf gorí buzaiyaré hoiyé, mor báiyain, eçé sáf gorí de asé, bicí lamba gorí leikké, hás gorí de asé Ruháingga ókkolore de asé héndilla thiañ loi baade ó de asé abar ham goráibolla ek dinor mazé 50 zonottún aró bicí de asé manúic ham goittó za foré, yián óilde fura detail Mongdu Daily Newsor report. Tóile yiántun arekkán nius Mongdur uttore de asé héndilla elaka ókkolot mazé ziín de asé rastattún zade thaimor mazé check post ókkol de asé, er de asé bahani ókkol ziín asé hítarar torfóttun check post ókkol buaiyé de híinottún manúic ókkol fotóttun áñça záñça gorí zadde hítarare de asé dóriyaré becá becí beizzoti ókkol goré de héndilla de asé zana giyé. Ziín de asé héndilla farar mazóttun zade zaga ókkolot mazé ei de asé héndilla check post bua goráiye de héçe. Ei de asé ziín sena ókkol asé, genocider ókkol asé, hítara de asé becá becí ki ókkol goré, zulum ókkol goré, héen hoiyaré de asé sáf gorí nius olaré de asé zulum háiye de hítarar torfóttun de asé nius olaré hoiyé. Tóile Februarir 15 tarík héndilla de asé farar mazé goliyaré héndilla ei check post asé de héndilla de asé, ei check postor mazé táke de de asé, ei de asé, ei fulic ókkol híine de asé becá becí mani Ruháingga ókkolore de asé dhoilla bodhoilla de asé zulum ókkol gorér, ar de asé héndilla farat mazé goliyaré. Tóile gór bainde buli hoói, héndilla gór thík goijjé buli hoói, górot mazé noiya lombor laga forer buli hoói, ar héndilla de asé ek górottún 50,000, 50,000 de asé héndilla thiañ lodde, héndilla yó asé. Noiya góror de asé lombor noiya gorí laga forer buli hoói, are héndilla de asé thiañ ókkol lor, ARDUL e hoódde ítarar torfóttun ziín de asé sek fus ókkol buáiye, híinor mazé de asé beca beci híinottún aiyére zulúm ókkol gorédde híyan nius mutafek zana zar. Tóile de asé aró hoódde ki en hoilé, tarfore ziín de asé Ruáingga ókkole héndilla motorsaikel loiyaré, saikel loiyaré de asé sek fusor muúntu zaibar cót héndilla de asé hítarattún lamiyaré za fore, zodi lami no zadde ói tákile hítararé yó de asé zulúm gorédde híyan de asé sáf gorí dahá zar. Tóile Ruáingga ókkol sek fus de asé héndilla farári zaibar cót zodi motorsaikel sáladde hítara, tóile lami no zadde óile ítararé de asé héndilla tíya garaiyaré beca beci de asé zulúm ókkol goré. De asé héndilla ziín motorsaikel loi saikel sálai zadde manúic híinoré de asé tíya garaiyaré dhoilla bodhoilla sek ókkol goré, tóile de asé mare dóre. Tóile tuáñra de asé héndilla musolman ókkole de asé tuáñra ki gorí no faribá, eçé saikel sálai, motorsaikel sálai de asé héndilla solafira gorí no faribá hén hoói beca beci zulúm ókkol gorér. Mutamuti de asé ziín ei Mog bagi terrorist ókkole de asé zibá foóin banaiyé, Arkanor zobinot mazé áñça muckil ói giyói, solafira muckil ói giyói, héndilla táka muckil ói giyói, héndilla de asé mani dhoilla bodhoilla de asé zulúm ókkol goríyaré héndilla de asé beca beci thiañ ókkol lor, ar de asé manúic ókkolore zulúm gorér. Saikel loi zadde ói tákile sek fusottú lamaiyaré de asé hasún gasún sek gorá cúru goré, sek goríyaré de asé noóile marer, noóile lati marer. Tóile motorsaikelottu lamai féler, tuáñra eçé de asé héndilla motorsaikel loi, héndilla de asé saikel loi solafira gorí no faribá, tuáñra héndilla solafira gorí bilkúl no faribá, en hoiyaré de asé maiddór gorédde híyan, maijjé de híyan, kiyóre de asé sabor maijjé ar kiyóre lati maijjé héndilla de asé fura nius yíanor mazé de asé detailor sáte sáf gorí buzáiye, yían óilde fura detail Mongdu Daily Newsor report. Tóile yíanttún arekkán niusot mazé dahá zadde, ziín de asé Arkanor zobinot mazé Mongdu adde Busidong elakat mazé ziín de asé decóitta ókkol asé hítarattún. Tóile solafira goittó no der Mog bagiye híyanolla buli tarattún de asé háiti loti beca beci muckilot fori giyé goi, beca beci de asé héndilla hostot fori giyé goi de, dukkót fori giyé goi de, héndilla de asé dahá zar. Zorurot babe de asé hítarare honó mikkáttun de asé modot gorónnan beca beci zorurot, honó mikkáttun modot no fadde óile Mog bagi terrorist ókkol ziín asé híine solafira goittó no der óile, ham horos ó gorí no faredde ói tákile hítarattún de asé héndilla hána fina gorá beca beci de asé muckil ói giyé goi hén hoiyaré lekér. Tóile de asé Arkan elakat mazé Mongdu adde Busidong cóorot mazé táke de decóitta ókkol hítarattún de asé hás gorí solafira gorá beca beci de asé muckilor mukót fori giyé goi. Aró de asé solafira goittó no der de héndilla eir de asé ziín party ókkol asé hítarare, hítara musolman ókkolore, Ruáingga musolman ókkolore de asé hás gorí solafira gorá muckil gorí diyé de híyanolla. Tóile ítarattún háite loite sairó mikkáttun muckil ói giyé goi. Tóile bairor honó decóttun zodi tarálla zodi hélaf ó no aiyé de óile, modot ó no fadde óile, tóile de asé tarattún foran basonnan muckil ói giyé goi. Tóile rastattún áñçiyaré áñça fiça goittó no der de óile, ek farattú ek farat zaito no der de ói tákile, hítarattún de asé héndilla zorurotan daktoror héçe za foredde óile yó daktoror héçe yó zai no faredde híyan nius mutafek de asé zana giyé. Hás gorí Mongdu cóor adde Busidong cóorot mazé de asé héndilla tara ei ókkole de asé rasta bóçattún áitto no der, tóile de asé ar háite loti zodi só sompotti kessú beggún loi hári loi félaiye nai, tara muckilot fori giyé goi, tóile daktoror héçe za foredde óile daktoror héçe zai no farer. Mutamuti de asé ítarattú moron sára honó ufai nai de héndilla ói giyé goi, hén hoiyaré de asé nius mutafek leikké. Tóile nisottún aró aiyaré lekédde, tará de asé elani bafe héndilla Mongdu toonot mazé de asé Ruáingga ókkolore dibo buli hoiyaré héndilla elan goijjé de asé. Elan gorí baade ó héndilla de asé Mongdu toonor Cúzar fara asé de héçe, Guna fara asé de héçe, kessú manúic dile yó manúic híinoré de asé héndilla Cúza farar biris faraiyaré, ful faraiyaré de asé Mongdu toonot mazé aitó no de de híyan esposto nius yíanot mazé de asé zana giyé. Tóile de asé ziín Cúza fara, Guna fara, héndilla de asé, Thonor baire ziín Hok femili de asé manúic loizai diyé goi de asé, manúic híinoré de asé ebbe direct sáf gorí yíanot mazé leikké de news yíanot Mongdur Cúzafarar ful híyan de asé faraibólla taráre héddur foijjonto cúzuk no de de híyan news yíanor mazé zanaiyé. Ziín de asé héçe manúic asé hítarar torfóttun de asé e news ólaré de asé MDN oré zanaiyé de motafek. Tóile de asé taráttun solafira gorá kúb bicí ki óigiyé goi, muckil óigiyé goi. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.